Übrigens, bevor er anfängt, weil ich weiß nicht, wenn er aufhört, also muss ich jetzt etwas sagen. Wir würden für euch ein extra Baucampli oder Camp einrichten, irgendwann nächstes Jahr, nach eurem Wunsch, nochmal in Colonia. Wenn irgendjemand oder ein paar nochmal gehen oder noch gehen, dann denken wir, könnten wir das organisieren. Wir machen im Mai ein Baucamp auf der Hanche d'Alua. Das wird ausgeschrieben und so weiter. Das ist eigentlich ein sehr schöner Ort, wo sogar ein Pool hat, wo man baden kann, wo man die Dächer neu decken muss. Und wir wollen in diesem Zusammenhang dann noch eins anhängen, wo eben noch ein paar dazukommen oder ein paar würden länger bleiben. Aber das ist alles logistisch ein bisschen schwierig, also wir müssen es abkoppeln vom einen Baucamp. Aber wenn da Interesse wäre, dann denke ich, gehen ihr auf die 4 zu oder auf den Philipp, ich weiß nicht, ist er da, wo ja die Kontaktperson ist vom Joel. Ok. Dos meus maiores desafios quando vou falar a respeito da missão, também pregar, é o tempo. Meine grösste Herausforderung, wenn ich irgendwo predigen, reden, ist die Zeit. Então vou tentar ser o mais breve possível. Ich versuche, so kurz wie möglich zu sein. E quem Es ist sabe, wirklich Mittag. quem sabe dá até tempo para vocês, de repente, tirar alguma dúvida. Und dann vielleicht können wir ein paar Fragen oder so beantworten, Zweifel, wo sind. Oder, ja. Mas eu quero começar, primeiramente, agradecendo essa igreja, agradecendo cada de vocês. Ich würde zuerst einmal einfach euch allen danken, die jetzt da sind. Porque o que acabamos de ver aqui sobre o testemunho daqueles que foram nos ajudar lá no Piauí, isso aquece muito o nosso coração. Wir haben jetzt gerade die Zeugnis gehört von denen, die im Piauí sind, helfen bauen. Das sind Sachen, die unsere Herzen erwärmen. Mais do que uma ajuda física naquilo que tem que ser construído, precisa ser construído, isso também nos ajuda a fortalecer a nossa fé. Weil die physische Hilfe, eben so einen Einsatz zu machen, das auch uns im Glauben stärken. Nos encoraja a caminhar, porque sabemos que nós não estamos sozinhos. Das tut uns ermutigen, weil wir merken, wir sind nicht allein unterwegs. A Igreja de Cristo está unida. Die Kirche, die Gemeinde Jesu ist vereinigt. Não importa a distância em que nós estejamos uns dos outros. Es kommt nicht darauf an, die Distanz, wo wir es ausleben. Mas eu quero começar nessa manhã refletindo sobre o texto de Mateus capítulo 9, a partir do versículo 35. Ich möchte heute Morgen mit euch einen Text reflektieren, den wir in Matthäus 9, 35 bis 38 finden. O versículo 9 de Mateus vai dizer: "E percorria Jesus todas as cidades e povoados, ensinando nas sinagogas, proclamando o evangelho do reino e curando toda sorte de doenças e enfermidades." Im Vers 35 heißt es: Danach zog Jesus durch alle Städte und Dörfer. Da ist mit Dörfern sind so Weiler gemeint, wie Flügenah, Steck, Wietzike. In dieser Gegend. Er lehrte in den Synagogen und verkündete überall im Land die rettende Botschaft von Gottes Reich. Wohin er auch kam, heilte er die Kranken und Leidenden. O exemplo de Cristo nos mostra o que deve ser prioridade para cada de nós. Das Vorbild von Jesus zeigt, was eigentlich unsere Priorität sollte sein. Nós somos facilmente distraídos pelas circunstâncias da vida, do contexto de vida em que nós estamos. Sehr schnell tun uns andere Sachen beeinflussen und ablenken eigentlich vom Wichtigen, von der Priorität. Sempre queremos dar o melhor sobre aquilo que nós achamos importante. Wir wollen ja eigentlich das Beste machen oder geben für das, wo wir denken, das ist das Wichtigste. Nos esforçamos, nos empenhamos, nós empregamos toda a nossa energia para conquistar aquilo que de fato nós priorizamos. Wir investieren unsere ganze Energie, unsere ganze Kraft, alles, was wir haben, in dem, wo wir denken, da hat Priorität. Mas a palavra de Deus, ela nos mostra a necessidade de sermos imitadores de Cristo.
Aber das Wort Gottes zeigt uns, wir sollen Jesus imitieren, Jesus nachmachen, nachfolgen. O apóstolo Paulo vai nos exortar também, ele diz o seguinte: sejam meus imitadores, assim como eu sou de Cristo. Der Paulus geht sogar noch einen Schritt weiter und sagt, sind ihr meine Imitatoren, damit ihr den Willen Gottes erfüllt. E é por isso que é importante olharmos para o exemplo de Jesus. Wichtig ist, dass wir das Vorbild oder das Exempel von Jesus nachmachen. Quando nós olhamos o Evangelho de Mateus, a partir do capítulo 5, quando Jesus vai falar sobre o Sermão do Monte, In Matthäus 5 bis 7 dort haben wir Bergpredigt, wo Jesus predigt und lehrt, seine Jünger lehrt. Jesus ensina aos seus discípulos toda a doutrina sobre tudo aquilo que eles deveriam fazer. Hat ihnen die Lehre, die christliche Lehre, die neue Lehre eigentlich beigebracht oder eben unterwiesen über alles, was sie sollen machen. E na sequência nós vemos Jesus ensinando tudo isso na prática, fazendo tudo aquilo que ele havia dito para que eles pudessem fazer. Und in den folgenden Vers sehen wir, dass Jesus eigentlich alles umgesetzt hat von dem, was er vorher gelehrt hat, nämlich eben in die Praxis umgesetzt. E Mateus nos mostra que justamente Deus praticando aquilo que ele havia ensinado e o que estava ensinando aos discípulos. Hat uns dort gezeigt, wie das, was gelehrt hat, wenn man das eben im alltäglichen Leben umsetzen kann. Jesus percorria todos os lugares. Und Jesus ist in alle Ortschaften gegangen rundum. Nenhum lugar ficou para trás. Hat keine Ortschaft vergessen. Ele nos mostra que todos os lugares todos os lugares são importantes para que o evangelho seja apresentado. Und zeigt uns damit, jeden Ort, jeder Willer ist wichtig, damit das Evangelium predigt wird. Hoje no Brasil nós temos alguns segmentos que não foram alcançados ainda. In Brasilien haben wir ein paar Gruppen oder Segmente von Leuten von der Bevölkerung, die noch nicht wirklich erreicht worden sind mit dem Evangelium. Dos segmentos que nós nos dedicamos é o sertão nordestino. Eines von dem Segment sind Sertanejos, also das Volk im Sertão. Hoje há entre 6 a 10 mil povoados que não há presença evangélica. In dieser Region hat es zwischen 6 und 10.000 so Wieler, eben kleine Wieler, die nicht organisierte Dörfer sind wie Sirnach, wo das Evangelium noch nicht bekommen haben, noch nicht gehört haben. São comunidades onde não há nenhuma igreja envolvida na evangelização daquela região. Wo keine evangelische Gemeinde sich involviert und das Evangelium dort angebracht hat. Mas quando nós olhamos para a vida de Jesus, o ministério de Jesus, nós vemos Jesus andando em todas as cidades, seja zona urbana, seja zona rural. Aber wir sehen im Vorbild von Jesus, ist überall hingegangen, sei es in einem Dorf wie Sirnach, wo im Portugiesisch eben auch Stadt ist, oder sei es in einem Dörfli Weg. E por muito tempo essas comunidades ficaram esquecidas, tanto por iniciativas públicas, como também pela evangelização ou pela igreja. Und viele von diesen kleinen Dörfli, die sind einfach vergessen gewesen, von der Regierungsseite her vergessen worden, wie auch von der Kirche selber. Por isso nós temos índice tão alarmante em termos de número de evangélicos nessas comunidades. Darum haben wir so eine alarmierende Statistik im Sinn von der Statistik, wie viele Evangelische das da gibt. E Jesus nos mostra na prática que todos os povos são importantes para o reino de Deus. In der Praxis hat Jesus uns gezeigt, dass alle Völker wichtig sind für Gott. Isso é o cumprimento da missão de Deus. Das ist die Erfüllung oder das Erfülltwerden von der Mission. A expressão daquilo que o salmista diz no Salmo 67, para que todos os povos o adorem. Im Psalm 67 heißt, dass alle Völker ihn werden anbeten. É por isso que nós não podemos esquecer nenhum lugar. Darum dürfen wir keinen Ort vergessen. Porque Jesus não esqueceu. Weil Jesus hat auch keinen Ort vergessen. Em Lucas capítulo 10, quando Jesus vai mandar, na missão dos 70, quando Jesus manda de 2 em 2. In Lukas 10, wo Jesus die 70 ausgesendet hat, das zweite. Jesus diz aos discípulos, vão em todos os lugares. Hat ihnen den Auftrag gegeben, an jeden Ort. Quando Jesus está sendo assunto ao céu, novamente ele exorta os discípulos, dizendo: Bevor Jesus aufgefahren ist in den Himmel, hat das auch seinen Jüngern gesagt, dass sie an jeden Ort sollen gehen. Quando vocês receberem poder,
Vocês serão minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia, Samaria e até os confins da terra. Apostelgeschichte 1,8, ihr werdet Kraft vom Heiligen Geist bekommen, meine Zeugen sein, gleichzeitig in Jerusalem, Judäa, Samaria bis ans Ende der Welt. A mensagem do Evangelho precisa chegar em todos os lugares. Die Botschaft vom Evangelium muss an jedem Ort hinkommen. Agora nós precisamos entender o que é o Evangelho. Was wir müssen verstehen ist, was ist das Evangelium? O Evangelho é Jesus. Und das Evangelium ist Jesus, oder Jesus ist das Evangelium. Ele é essa boa notícia da salvação em que o homem que estava perdido agora foi achado. Ist die gute Nachricht von der Rettung, vom Mensch, der eigentlich verloren ist und jetzt eine Rettung in Aussicht hat. E Jesus nos mostra na prática que a missão ela é global. Und Jesus zeigt uns in der Praxis, dass Mission eine globale Mission ist, oder Auftrag. E a caminhada de Jesus não é uma caminhada sem propósito. Ele ensina, ele proclama, ele prega o Evangelho. Und Jesu Leben ist nicht ein Leben gewesen ohne Ziel, ein zielloses Leben, sondern er hat predigt, er hat gelehrt, er hat geheilt. E ele entrega isso em nossas mãos, ele nos dá essa responsabilidade. Und er hat uns das eigentlich überantwortet. Jetzt machen ihr das so, wie ich das gemacht habe. Dos textos que eu encontro que expressa muito bem essa missão que o Senhor entregou em nossas mãos está em 2 Coríntios capítulo 5, versículo 18 e 19. Im 2. Korinther 5, 18 und 19, die Verse, die tun das eigentlich sehr gut zum Ausdruck bringen. All dies verdanken wir Gott, der uns durch Christus mit sich selbst versöhnt hat. Er hat uns beauftragt, diese Botschaft überall zu verkünden. Und so lautet sie: Gott ist durch Christus selbst in diese Welt gekommen und hat Frieden mit ihr geschlossen, indem er den Menschen ihre Sünden nicht länger anrechnet. Gott hat uns dazu bestimmt, diese Botschaft der Versöhnung in der ganzen Welt zu verbreiten. Então o Senhor entregou esse ministério em nossas mãos e nos confiou a palavra da reconciliação. Hat uns also den Dienst in unsere Hände gelegt und hat uns das zutraut und anvertraut, dass wir das Wort von der Versöhnung weiterbringen. É por isso que nós precisamos chegar nesses lugares, porque a responsabilidade é nossa. Darum müssen wir auch an die Orte kommen, die eigentlich vergessen sind. Das ist auch unsere Verantwortung. Deixa eu contar exemplo muito importante. Ich möchte euch ein wichtiges Beispiel erzählen. Quando, há pouco mais de 17 anos atrás, pastor Beat me enviou para projeto missionário. Vor 17 Jahren hat mich der Pastor Beat in einen Evangelisationseinsatz geschickt. Eu cresci numa cidade, na capital do estado do Piauí, em Teresina. Ich bin in der Hauptstadt von Piauí, in Teresina, aufgewachsen. E eu ouvia falar que existiam pessoas no Brasil que nunca tinham ouvido falar de Jesus. Und ich habe gehört, dass es angeblich Menschen gibt in Brasilien, die noch nie etwas von Jesus gehört haben. Eu confesso que eu duvidava. Ich muss gestehen, ich habe Zweifel an dieser Aussage. Porque eu pensei, hoje com rádio, com televisão, dificilmente alguém tenha passado sem ouvir falar de Jesus. Weil mit dem Radio, mit dem Fernsehen, da sollte doch jeder jetzt schon mindestens einmal gehört haben, dass Jesus gibt. Mas nesse projeto o Senhor quebrou meu coração. Aber das Projekt oder der Einsatz, der hat mein Herz erschüttert. Nesse projeto tem uma etapa que a gente vai para povoados isolados do sertão. Während dem Einsatz sind wir eben auch in so kleinere Dörfer gegangen, um von Jesus zu erzählen. E chegando em povoado chamado Lameirão. Und wir sind in so ein Dorf gegangen, das heißt Sumpfloch oder Schlammloch. Eu e minha esposa nós entramos em uma casa e nessa casa ela tinha duas imagens de escultura, uma mais ou menos desse tamanho aqui, uma no canto da parede, outra no outro canto da parede. Ich und meine Frau sind zu einem Haus gekommen, sind eingeladen worden, zu mir sitzen. Das ist eigentlich die Regel, wegen dem Schatten und so. Also draußen an der Sonne lässt man niemand. Dort hat es links und rechts vom Saal, wo man gesessen ist, hat es so Statuen gehabt, in der Höhe von dem Pult, von irgendwelchen Heiligen.
E como em toda cidade, ou em toda casa de sertanejo, toda casa de um sertanejo idólatra, ele tem na parede vários outros quadros de devoção. Und in allen Häusern von diesem Volk, von den Sertanejo, hat es eigentlich, eben, er ist ein Abergläubiger oder ein, ja, Idolatrie, wie sagt man denn, ich weiß es auch nicht. Glauben eben nicht anders und die Heiligen, das sind die Wände verhängt und verklebt mit heiligen Bildern und Bildern. No meio desses quadros de devoção, havia um quadro grande no meio da parede, com a imagem de Jesus. Um Jesus de olhos azuis, parecido com vocês. Und in der Mitte von dieser Wand, das war jetzt nicht gerade dieselbe Wand, aber so als Beispiel, in der Mitte von dieser Wand, umgeben mit vielen verschiedenen heiligen Bildern, hat es ein größeres Bild gehabt mit Jesus, mit dem Jesus-Brustbild, wo so ein bisschen amerikanisiert war, mit blauen Augen. Quando nós vimos aquela situação... no canto, em cima de uma mesa, havia também uma Bíblia aberta com uma estrutura de vidro em cima. Und auf einem kleinen Tischchen im Ecke, so eine Art wie ein Altar, hat es noch eine offene Bibel gehabt. E logo nós nos lembramos de Paulo no Areópago, quando ele usando aquele exemplo, nós iríamos fazer assim, iríamos perguntar sobre quem eram aqueles personagens e depois nós iríamos perguntar quem é aquele que está na parede. Ela vai falar que é Jesus e nós vamos falar, é desse que nós viemos falar. Und wir haben uns an Paulus erinnert, als er zu Athen war, dort auf dem Areopag, und dann gefragt hat, wer ist da und wer ist der Altar und so weiter. Und irgendwann, und dann so werden wir sie fragen, wer ist der dort, die Statue, wer ist die Statue, wer sind die Heiligen. Und dann irgendwann werden wir fragen, und in der Mitte auf dem Bild, wo Jesus drauf ist, wer ist da? Então, quando nós perguntamos pelo primeiro personagem, que é esse aqui, und dann haben wir zuerst die erste Statue genommen, da war dann der da. Ela falou, é meu padrinho, Padre Cícero. Das ist mein Padre, mein Priester Cícero, ein Heiliger. No outro canto da parede, nós perguntamos e ela falou que era Frei Damião. Frei Damião foi um padre responsável também pela perseguição dos evangélicos há anos atrás, responsável até de tocar fogo em igrejas evangélicas na Paraíba. Auf der anderen Seite ist der Frei Damian. Der ist auch sehr bekannt, sehr populär, oder heute eben noch. Der ist verantwortlich, ich meinte in den 60er Jahren, vielleicht 50er Jahren, im letzten Jahrhundert, dass er sogar evangelische Kirchen angezündet hat. E nós perguntamos quem era aquela imagem que estava na parede. Und dann haben wir gefragt, und wer ist denn der dort in der Mitte an der Wand? Mas, para nossa surpresa, ela falou que uma filha dela havia chegado de São Paulo, entregou aquela imagem para ela, ela achou bonito e ela colocou lá na parede. Und zu unserer Überraschung hat sie eigentlich die Frage nicht wirklich beantwortet, sondern gesagt, ja, meine Tochter hat das Bild von São Paulo gebracht und uns geschenkt. Und ich habe das schön gefunden, das Bild, und habe es dort angehängt. E nós perguntamos para ela se ela já havia ouvido falar sobre Jesus, se ela conhecia Jesus. Und dann haben wir sie gefragt, ob sie schon gehört habe von Jesus, ob sie Jesus kenne. E, para nossa surpresa, ela refletiu um pouco sobre isso e logo ela falou assim, não, eu nunca ouvi por aqui. Und zu unserer Überraschung, nachdem sie ein bisschen nachgedacht hat, hat sie gesagt, nein, den kenne ich nicht, da in der Gegend wohnt er nicht. E aquilo foi como um choque para nós. Und das hat uns schockiert. E nós olhamos para aquela Bíblia aberta que estava ali do lado e nós perguntamos para ela, você sabia que a palavra de Deus, a Bíblia, a sua Bíblia, que ela fala a respeito de Jesus? Und dann haben wir zur Bibel geschaut und gesagt, aber in diesem Buch da ist Jesus beschrieben, das redet über Jesus. Ela disse que não, aquela mulher não sabia ler.
Sie haben gefragt, ob sie das Buch lesen. Dann sagt sie, nein, ich kann nicht lesen, ich bin Analphabet. E nós perguntamos para ela se tinha alguém que podia ler a palavra de Deus para ela. Dann haben wir gefragt, gibt es irgendjemanden im Haus, der kann lesen kann, der etwas ihr vorlesen will? Ela tinha uma netinha que ela disse que de vez em quando ia lá, que ela sabia ler. E ela de vez em quando lia alguma coisa para ela, geralmente bula de remédio, essa coisa assim. Und dann hat sie gesagt, ja, ich habe ein Grosskind, die kann lesen, die liest mir einmal vom Arzt das Rezept vor oder die Anleitung der Medikamente. Então nós começamos a falar de Jesus para ela. Nós pedimos licença, pegamos a Bíblia dela e marcamos vários textos para aquela senhora. Und dann haben wir angefangen, ihr über Jesus zu erzählen und haben um Erlaubnis gefragt, die Bibel dürfen zu brauchen und haben ihr verschiedene Verse angestrichen oder mit einem Buchzeichen versehen. Eu gostaria muito de dizer para vocês aqui que aquela mulher, ao ouvir falar sobre Jesus, ela pudesse ter entregue a vida dela para Cristo. Eben die Texte markiert, damit die Tochter oder das Großkind das ihr vorlesen kann. Und ich würde auch jetzt gerne sagen, die Frau hat ihr Leben nachher Jesus übergeben. Mas não foi isso que aconteceu. Aber das ist nicht passiert, nicht da jedenfalls. Deixamos a Bíblia marcada para que a netinha dela pudesse ver depois e testificar tudo aquilo que a gente leu, para ela perceber que aquilo era verdade. Wir haben ihr alles eben vorbereitet, indem wir die Bibeln so präpariert haben, damit ihr Großkind ihre Texte vorlesen kann. Mas naquele momento eu percebi que Deus queria trabalhar o meu coração e o coração da minha esposa. Aber in diesem Moment habe ich gespürt, dass Gott eigentlich viel mehr will, an meinem Herz arbeiten und von meiner Frau, als vielleicht jetzt bei dieser Gastgeberin. E a partir daquele dia eu não tive dúvida sobre a missão e o chamado que o Senhor Jesus fez para nós. Weil ab diesem Moment habe ich gemerkt, es gibt einen Haufen Leute noch, die noch nicht von Jesus gehört haben und Jesus ist uns jetzt am Rufen, dass wir in den Dienst uns aktiver noch beteiligen. Que é dedicar as nossas vidas para alcançar esses povos menos alcançados do Brasil. Dass wir unser Leben hingeben, die nicht Erreichten von Brasilien zu erreichen. Porque essa era a preocupação, esse é o exemplo que o Senhor Jesus nos dá. Não esquecer nenhum lugar, ensinando, proclamando e curando toda sorte de doenças e enfermidades. Das ist das Vorbild, das Jesus uns gegeben hat, dass wir keinen Ort vergessen sollen und das Evangelium dorthin bringen. Nós estamos falando também de comunidades isoladas, que nem a Igreja Católica chega nessas regiões. Wir haben isolierte Leute, isolierte Volksgruppen und Dörfer, wo das Evangelium überhaupt noch nicht angekommen ist. Mas nós precisamos chegar lá nessas regiões. Aber wir müssen dort hinkommen. Wir haben den Auftrag bekommen für das. Porque o nosso Deus é o Deus de todos os povos. Weil Gott ist der Gott von allen Völkern. E eles precisam ouvir da salvação em Cristo Jesus. Und alle müssen das Evangelium von der Rettung hören. Então nós vemos aqui nesse versículo, apenas esse versículo 35, um Jesus percorrendo todos os lugares, ensinando as pessoas, proclamando o Evangelho e cuidando das pessoas. In dem Vers 35 heißt es, wir sollen lehren und heilen, oder Jesus hat gelehrt und so sollen wir sie eben auch machen und heilen und proklamieren. E é isso que nós vemos na vida de Jesus. Und da drin sehen wir, im Leben von Jesus sehen wir, wie wir sollen uns verhalten. O pastor Daniel falou no início aqui como a gente enxerga as pessoas. Und Daniel hat am Anfang, der Pastor Daniel hat uns am Anfang gezeigt, wie wir die Leute sehen sollen. E nós vemos logo no versículo 36, Jesus vendo as multidões, olhando para as pessoas. Und im Vers 36, da lesen wir, wie wir Menschen sollen anschauen oder sehen. E ele sente compaixão porque ele viu a necessidade daquelas pessoas. Und hat Mitleid mit den Leuten, weil hat gesehen, was sie für Bedürfnisse haben. Em João, o Evangelho de João, capítulo 4, versículo 35, o Senhor Jesus manda os discípulos erguerem os olhos e olharem os campos. Und in Johannes 4,35 hat Jesus den Jüngern gesagt, sie sollen ihre Augen auftun und sie sollen die reifen Felder sehen. Então o Senhor nos exorta a olhar e ver a necessidade espiritual, mas também ver a necessidade física, aquilo que eles estão passando. Jesus fordert uns auf, eben hinzuschauen, unsere Augen aufzutun
und die verschiedenen Situationen, auch die physischen Bedürfnisse zu sehen. Então, o exemplo de Jesus é um exemplo completo. Das Vorbild von Jesus ist eigentlich ein komplettes Vorbild, ein ganzheitliches Vorbild. E nós vemos que o Evangelho, ele é simples. Não quer dizer que é fácil, mas ele é simples, porque nós precisamos olhar para Jesus e imitar os seus passos. Das Evangelium ist eine simple Botschaft, nicht eine leichte, aber eine simple Botschaft. Wir sollen hinschauen und sollen ihn nachmachen. E diante dessa realidade, o Senhor Jesus vai dizer, olha, a seara é na verdade grande, mas os trabalhadores são poucos. Und zurück zum Text heißt es in Matthäus 9, die Ernte ist reif, ist groß, aber wenig sind Arbeiter, die Ernte könnten einbringen. O Senhor Jesus identifica o sofrimento dessas pessoas que estavam como ovelhas que não tinham pastor, que não tinham rumo. Wo Jesus in das Dorf kam, hat das Problem oder das Bedürfnis identifiziert, dass das Volk eben ohne Hirte ist. Presas na idolatria, mas presas também na sua miséria. Sie sind gefangen im Aberglauben, sie sind aber auch gefangen in der Armut. E o Senhor dá a dimensão do trabalho. O trabalho é grande. Und er zeigt die Dimension von der Arbeit auf, weil die ist riesig. Mas o mais interessante é que ele diz que os trabalhadores são poucos, mas em nenhum momento ele diz que os trabalhadores não existem. Es ist interessant, dass er sagt, die Arbeiter sind wenige, aber in keinem Moment hat er gesagt, es gibt gar keine Arbeiter. Os trabalhadores estão lá. Weil es hat Arbeiter gegeben, die sind da gewesen. Aí no versículo 38, o Senhor Jesus pede para que os discípulos roguem ao Senhor para que mande esses trabalhadores para a sua seara. Weil im Vers 38 sagt er dann, bittet den Herrn der Ernte Arbeiter, dass er auch Arbeiter aussendet. Então a ideia aqui é que mesmo os trabalhadores sendo poucos, eles precisam encarar a seara, precisam ser lançados lá dentro da seara. Auch wenn es wenig Arbeiter sind, sie müssen einfach sich bewusst sein, da ist viel Arbeit da, wir müssen den Mut haben, die Arbeit in Angriff zu nehmen. E diante de tanto trabalho, o Senhor Jesus, ele nos exorta nesse momento aqui ao rogar sobre a dependência que nós devemos ter dele. Tut uns da ermahnen, dass wir in dieser Abhängigkeit sein oder bleiben von ihm, dass eben die Arbeiter sendet. Porque nós vemos em toda a palavra de Deus em que toda grande obra, ela deve ser precedida de oração. Weil da sagt er eigentlich, dass alle große Arbeit oder Verantwortung, dass dem zugrunde eben das Gebet liegt. Esse é o exemplo que nós devemos seguir. Das ist das Vorbild, das Jesus uns gegeben hat, und dem sollen wir nachfolgen. A primeira carta de João, capítulo 2, versículo 6 diz: Im 1. Johannes 2,6 lesen wir: Wer von sich sagt, dass er zu ihm gehört, der soll auch so leben, wie Jesus gelebt hat. Então, diante de fatos tão claros que evidenciam a grandeza e a majestade de Cristo, angesichts dieser Fakten von der Größe von Gott, von Jesus Christus, o que é mais importante para nós? was ist für uns das Wichtigste? Não resta dúvida de que o mais importante é ser como Jesus. Es gibt eigentlich keinen Zweifel, das Wichtigste ist, so wie Jesus zu sein. É imitar Jesus, Ihn zu imitieren, ihn nachzumachen seguir os seus passos. und ihm nachzufolgen, seinen Schritten nachfolgen. Não existe maior exemplo do que o exemplo de Jesus para Es nós. gibt kein größeres Vorbild als das Vorbild von Jesus. Amém. Amen.